Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Silaban Channel. Baik Kang Bro, kali ini saya mau melakukan perakitan silinder blok kepunyaan motor Supra 100 ya, Supra X100 atau Grand sama saja. Jadi sebelum saya mulai ke tutorialnya, ini sebagai dokumentasi saja karena posisi motor itu ditinggal di bengkel. Dan untuk motor ini melakukan perbaikan di bagian oli mesin mengalami kebocoran. Jadi bocornya itu di bawah blok mesin ya. Nah, setelah saya telusuri ternyata bagian yang bocor itu termasuk perpak silinder blok, kemudian bagian seal yang berada di sebelah kiri sini ada seal magnet, o-ring tutup magnet, kemudian juga di bagian seal magnet yang kecil. Nah, itu semua mengalami kebocoran dan ini untuk packing juga sudah saya ganti. Untuk bagian sini sudah saya lakukan penggantian semua Kang Bro. Kemudian saya juga melakukan penggantian di bagian rantai katang. Nah, sebelum saya melakukan ke proses perakitan ini perlu saya sampaikan ya sebagai dokumentasi buat saya pribadi, karena ini kondisi motor juga ditinggal supaya nanti untuk owner atau yang punya motor itu tahu bahwa kondisi liner dari motor ini sudah ada baratan seperti ini di bagian bawah ya. Baratan ini tidak sampai ke ujung depan sana Kang Bro, cuma setengah saja. Jadi kondisi motor ini sebelum dibongkar memang tidak mengalami ngebul atau ngasap, masih dalam kondisi baik-baik saja. Tapi di sini sudah terlihat untuk liner sudah mulai ada baratan. Meskipun demikian, saya melakukan pembersihan di bagian ring olinya Kang Bro. Ini ya, untuk bagian piston seperti ini. Nah, ini bagian ring oli sudah saya lepas, kemudian saya bersihkan untuk bagian pinggirannya. Nah, seperti ini. Nah, ini ya, bagian sini sudah saya bersihkan menggunakan cutter. Karena posisinya nggak bergerak Kang Bro atau macet. Jadi ini sudah bisa bergerak lagi ya setelah kita bersihkan. Nanti kita pasang, kita lihat. Nah, untuk bagian ring oli atau ring expander ini juga saya bersihkan dari kerak-kerak Kang Bro. Jadi sudah bersih seperti ini. Harapannya supaya nanti saat terpasang dia elastis kembali ya, ada pergerakan seperti itu. Nah, kemudian untuk bagian kerak yang ada di dinding piston ini tidak sengaja tidak saya bersihkan Kang Bro. Kenapa saya tidak bersihkan untuk kerak-keraknya ini? Karena ini kondisinya supaya tetap berjodoh dengan linernya. Karena ini tidak dilakukan kolter atau ganti piston ya. Jadi supaya nanti tetap sebisa mungkin mencegah supaya nggak terjadi ngasep. Soalnya kalau tidak dilakukan penggantian dalam kondisi yang seperti ini, apalagi kita mengotak-atik bagian ring oli, itu biasanya yang tadinya nggak ngebul bisa berisiko jadi ngebul Kang Bro. Namun saya lakukan cuma dibersihkan di bagian ringnya saja, kemudian di bagian alur dalam sini Kang Bro. Ini ada lubang-lubang oli kecil, di sini juga harus tembus. Tadinya posisinya rapat. Nah, ini sudah saya bersihkan, sudah bisa tembus ya. Ini untuk lubang-lubang kecil di sini. Ada beberapa lubang ya melingkar. Nah, itu ya terlihat jarumnya. Oke, jadi dari semua lubang yang ada di dalam alur ring oli ini sudah saya bersihkan semua dan sudah tembus masuk ke dalam sini. Nah, keluhan dari motor ini Kang Bro, saat dibawa jalan jarak jauh itu mesin panas atau bau sangit seperti itu. Jadi kendalanya sebenarnya cuma karena ada kebocoran di bagian area bak sebelah kiri sini ya untuk oli mesin. Di seal-seal tadi yang sudah saya sebutkan, kemudian di bagian silinder blok packingnya juga bocor. Jadi oli basah di bawah mesin, kemudian ada debu menempel. Nah, pada saat mesin dibawa jalan jauh dan suhu mesin panas itu tercium bau sangit seperti itu Kang Bro. Jadi sebenarnya nggak ada masalah yang terlalu serius. Dan ini cuma mengganti bagian perpak-perpak. Saya lakukan skir klep, penggantian seal klep, dan penggantian perpak-perpak juga seal-sealnya saja. Nah, kemudian untuk bagian ring oli ini saya bersihkan. Cuma ringnya saja yang saya bersihkan Kang Bro. Untuk kerak-kerak yang ada di badan piston dan di bagian alur ini tidak saya bersihkan sama sekali. Berharap supaya nanti saat dipasang itu nggak ada perubahan. Artinya yang tadinya nggak ngebul seharusnya juga nggak ngebul saat dipasang nanti Kang Bro. Namun untuk antisipasi saja ya, makanya ini untuk bagian kerak yang ada di badan piston dan juga di alur ringnya ini tidak saya bersihkan. Oke, ini
Ini saya bersihkan karena tadi posisi ring oli itu tidak main sama sekali. Artinya dia sudah macet, Kang Bro. Jadi ini kalau sudah dibersihkan biasanya nanti bisa main kembali atau bisa elastis seperti itu. Sekarang kita coba pasang ya untuk ring olinya. Oke. Jadi untuk pistonnya juga bukan yang ori ini, Kang Bro. Mereknya tadi sudah terlihat ya. Aftermoor. Kondisi oversize 50. Bukan yang ori. Oke, kemudian kita pasang lagi untuk yang satunya. Ingat untuk memposisikan ring ini harus seperti sebelumnya, Kang Bro. Nah, ini bagian dalam yang kita bersihkan di area sini ya. Maka untuk posisi pemasangannya ya ini juga menghadap ke ring olinya seperti ini. Ini kan bagian yang luar. Nah, ini tadi celah gapnya di sini kita silangkan ke sini. Oke, ini sudah terpasang dan sekarang kita lihat ya. Jadi bisa ada pergerakan kembali, Kang Bro. Bisa kembang kempis seperti itu. Oke, selanjutnya kita pasang piston di conrod atau stang pistonnya. Baru kita lanjutkan perakitan silinder bloknya. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're with my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're with my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the Posisi piston sudah TMA Kang Bro. Kalau misalkan masih ragu bisa dilihat dari tutup magnet sini dibuka. Kita lihat, kita cek. Jadi kalau misalkan ragu bisa dicek di sini ya untuk tanda topnya. Nah, itu ya. Untuk tanda T kita paskan dulu. Ah. Ini ya timing. Ini posisi untuk noken as sudah top juga ya. Do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative. Tanda ini mau di depan. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're with my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains and to believe in what you got. Untuk tanda titiknya ini ya, dengan ini kalau misalkan nggak bisa lurus, jatuhnya itu nggak lurus, bisa di atasnya sedikit, jangan di bawahnya, tapi di atasnya sedikit nggak masalah ya. Gonna learn the consequence of being incompetent.
this confidence, dreams and some honesty. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. But they're always possible, if you just believe you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great. Kemudian untuk bagian perpak timing sini, untuk timing saya kasih lem sedikit tipis. Biasanya rawan tembus di daerah sini kan bro. Sebenarnya kalau nggak di lem pun nggak apa-apa, cuma buat jaga-jaga, cuma buat jaga-jaga saja. Oke, terima kasih. Kemudian dari sisi sebelah kanan untuk packing kupu-kupunya seperti ini. Dari sisi sebelah kanan ya, kita pasang dulu untuk packingnya. Baut 8 dan baut 10 yang panjang ini. Dari sisi sebelah kanan Kang Bro. And so passionate, every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, speaking fast, got the ropes, got the gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you are behind the thing interior, inferior, you know I'll always be a bit superior, get off of me, this ain't no humble brag, I want you to hear words, you can say them back, I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to say that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream I had for several ages of making. Modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Baik Kang Bro, proses perakitan selesai. Sekarang kita coba nyalakan ya. Sekaligus kita nanti mengecek untuk oli yang ke head apakah sudah lancar atau belum. Oke, di sini kita akan mengecek sekalian ya untuk bagian pelumasan. Oke, saya nyalakan. Oke ya, langsamnya langsung bagus. Kemudian kita buka untuk bagian penutup klep yang atas. Ini tadi belum saya kencengin. Suaranya terdengar klekar-klekar ya. Oke, saya coba pakai kertas nanti ya, saya gas. Kalau dia sudah nyiprat berarti untuk pelumas yang masuk ke area heat itu sudah lancar ya. Oke ya, sudah terlihat. Oke, kita matikan dulu, kita tutup. Untuk pelumasan yang ke heat itu sudah naik dan sudah lancar. Kita tutup dulu. Baik Kang Bro, pada saat dinyalakan pertama kok ada asap putih, itu ditunggu saja, nanti akan hilang. Karena itu tadi oli yang saat kita kasih di bagian liner atau di bagian piston ya, masuk ke ruang bakar. Jadi nanti kalau sudah panas biasanya hilang. Oke, kita nyalakan kembali. Kita pakai double start. Ya. Kita coba cek ke knalpot. Kalau di kamera nggak begitu nampak Kang Bro, sedikit ada asap putih. Tapi nanti akan hilang. Kemudian kita dengarkan untuk suara mesin di area blok sebelah kiri, karena ini motor juga melakukan penggantian rantai keteng. Oke ya, suaranya halus. Kita kecilkan langsam sedikit. Oke ya, sekian untuk videonya. Cara perakitan silinder blok Astrea Grand ataupun Supra X100 sama saja. Jadi proses perakitannya step by step sudah saya peragakan. Semoga bermanfaat untuk kawan-kawan pemula. Dan saya ucapkan terima kasih buat yang sudah menonton. Saya Silaban pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya.